Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Marsa Media Group or jami murubbi mucarikin gom asó buli aca gorí, Allah gom rakók, hefazot rakók, sóhi salamot rakók. Ó kembot asó de 10 lak, 11 lak, 12 lak, 13 lak manúic ókkol, tuáñrar gairot hoçé giyé, tuáñrar zomir hoçé, tuáñrar izzot aburut fúrai giyé de noni. E daijja hodún niyoliyóre, daijja ókkole cuni cuni manúic loi buli hoó, daijja. Ó daijja ókkol héñça fudir fuain. Ó Allah, ki hoitam ere, Allahil azim, inde gaar mazé ohoman lage de, hétolla sobor udda kontrol no ói manúic zagói. Ó magir fuain, tuáñra Mog bagire, tuáñrar bonor nai gore, tuáñrar maar nai gore, tuáñrar maar bonor zena gore de, héñça fudir masudar fuain, daijja masud ókkol tuáñra ín no dikó. Ó masud ókkol, ínore saman nizai dedde, manúic mari felodde, hínore no dikó masudar fuain, tuáñra na azadi soódde héñça fudir fuain. Ó hangir fuain ókkol, lendir fuain ókkol. Há, cuni cuni. Tuáñrar maare suiddo de ne kemba ma 8 bosór mula masud ókkol neçi neçi accíla de, héñça fudir fuain ókkol. Há, moloinna moma holonki ókkol, héñça fudir fuain. Ó hala hangir fuain ókkol. Moloinna moma de holonki goródde héñça fudir fuain. Mufti sudodde sudanir fuain ókkol. Allaré dhora de mufti hín goré ne, besa kina óne. Há? Kaferor dalali goré ne? Dil mam moidde hoódde hé hangir fua itar hono okkat asé ne, ite agamata hono thík asé ne. Sudanir fuain Mog bagittú thiañ loiyóre, ite besa kina ódde turá no dehór. Tuáñrar akolor maare hone suidde ne héñça fudir fuain. Há? Magir fuain ókkol. Koumoré hotodin bisibar. Mozulum koum hodún, ajaiz manúic hodún, norom manúic hodún, ínoré loi engori kélodde, ó hangir fuain turá ho bosór fabi duniyar mazé hayat? Neçile bafi no só, há? Neçiyóre bafi no só. Héñça fudir fuain ho házar thiañ loile besa kina óde, turar akolor mazé ki asé? Don, doulot, izzot, aburut bekkún félai diya aiccó de hái faijjó na, ó hangir fuain Moge há feladde noni. Há? Koumoré endilla goríyoré zulum gorór, endilla besa kina goríbolla bafodde. Héñça fudir fuain tuáñra azad soódde óile hangir fuain ókkol, e mufti sudanir fuain ókkol, mufti sudodde masud ókkol, ó masud ókkol, uçá Arkanor zobinor mazé tiyai roiyé de, átiyar háñdor loi murar bútore zongolor mazé fukore zukore hábar de tuáñrar sukor mazé, naki tuáñrar maar héñça meça diyó, naki ki diyó masud ókkol? Héñça fudir fuain, hítararé taawun gorí no faro, hítararé barái di no faro, hítararé modot gorí no faro, magir fuain ókkol, há? Ul, kuijjar hañsar mazé ul fuitte de híba háibo, naki ar uggúa ul fuçibolla aca gorí boi táibo? Ó magir fuain ókkol, ul fuitte de híba hoóna. Ul fuitte de híba, híba loiyóre salom fago na. Ar uggúa ul fuçaibolla kiyólla héçe bazi goródde? Há? Allaré no dhoro. Muftir namot moloinna moma holongi ókkol. Maskoror namor mazé de asé besa kina goré ókkol. Ói beakkol ókkol, begairot ókkol. Há? Ar kembor manúic inottú zomir giyói malla. Ebbar more de, fottí motto no more. Ebbar ó de, fottí motto no. Allalla buliyóre, Allar namor mazé, Allar rastar mazé hók hotá hoi moron gán, yián afzol jihad de yián hoi faro na? Afzalul jihadi kalimatul haq inda sultanin jahil. Ze zalem baccár muúntu hók hotá hoi more, yián óilde afzol jihad. Ó begairot maincór nosol ókkol, beháiya manúic ókkol, tuáñrar háiya corom hoçé giyé. Aró 100 bosór dec faiyum né, Mogor gulamir mazé táa zai foribó de. Há? Uite óile Mog bagire selfar garai di fare, iín di fare. Tuáñrar maar naiki ókkol, tuáñrar maar feçottú biyaiyé de, tuáñrar bóinor naiki ókkol uçá asé de Arkanor zobinor mazé, Arkan Rohingya Salvation Army fottí din kaferor maredde no dekór, héñça fudir fuain, tuáñrar sukor mazé ki fuitte? Tuáñrar sukor mazé laánotor forda foijjé né? Tuáñrar kolobor mazé laánotor forda foijjé né? Tuáñrar hanor mazé laánotor dúil baijjé né? Suddir biyakkol ókkol, begairot ókkol, há? Hon koume goijjé de? Aijja 80 bosór, 70 bosór mula, ar usu óiti, ar unu óiti, gorér hoódde koumolla ki goijjé de? Ki faida goijjé tuáñra no dekór? Akol nái? 18 bosóror tulot, 50 bosór mula, dhak maron Arkanor zobinot zaibolla buli hoi. Alem ulama ókkolor hotá añárar koume no fúne. Há? Añárar koum de sáda sida koum, uzu manúic ókkol. Híinoré loi edún beza kina, zillot gorór, bezzot gorór, kotol garot gorór. Há? Tuáñra ki fathi goródde? ARSA zibá asé Arkanor zobinot, íbaré goríyoré bekkíline ettefak ettehad óiyoré, solluk óiyoré de asé, Bekkúne ham goró goi, noóile ar honó thaim nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.